iyambo kurumjari haibuk imana kauri mama leipak kangleipapu nungsijaba macha thiri watliba masase makhoi khaktani tabeng pangi miyoibana kham thengna phalaktraba matamda torokadaba thabak punamaki ngak thoknabagidamagta aroiba punpham ado mafam asida oigadorini aduna khangmin silaw mafam sida hojik matamgi science ki nuclear fawbana changma ngamdaba mafam leiri asi ai pharago poro numida sida ma ibok lai repi awai ai mirin repi idai meri ma di mi khai tola bina pari na momo bi ko thappa son ba hawra si
mating mayay kradang mo sa itazagi ko ima may taylay pa kauribi napamdamdam yung sibi akan ka na sani ko gaga kadani mapatang sibi may taylay pa kauribi may taylay pa kauribi napamdamdam yung sibi akan ka na sani ko gaga kadani mapatang sibi may taylay pa kauribi Magi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Yaifare! Sabag ko wala ning tong malim na simba na. Yaifare! Malay bren taliet na. Yaifare! Malay taliet na. Yaifare!
thang ya la no so pi holi to kai no ha mi thang ya la no so pi holi to kai no kari phau ke thamoi da adu kai no mi la re di kai no ki di ki bra pati pa khapra pati pa khale ba ko ako'y kaya na sa kusong ka hulasi.
ꯌꯥꯔ ꯁꯣꯡ 1980 ꯃꯧꯗ꯭ꯔꯥꯒ ꯇꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯡꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯁꯂꯥꯏ ꯆꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯖꯔꯛꯏꯁꯦ ꯆꯍꯤ 52 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯟ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯉꯛꯄ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯉꯛꯄ ꯏꯔꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ 3 ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯂꯥꯏ 3 ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯂꯥꯏ 3 ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯁꯂꯥꯏ ꯆꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯆꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯃꯨꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯨꯠꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯊꯧꯒꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫